i feel as if i've already lost control of this event. <laughs> uh, welcome, everyone, uh, to mcallister college this afternoon uh, and to this extraordinary opportunity to spend time with his holiness, uh, the dalai lama. Uh, your holiness, we are so pleased and privileged to have you with us. thank you for being here. It is important, even at moments of great joy such as this one, uh, to remember that there are those who are suffering grief and pain. I'm sure most of you are aware that uh, this Friday afternoon, on an icy road just outside Northfield, Minnesota, uh, three students from Carleton College uh, were killed in an automobile accident and two were seriously injured. Uh, I would ask you to join me in a moment of silence. In support of their families and of the Carlton community that is grieving right now. Thank you. There are moments in the life of any institution uh, that will forever be marked as special. And for us at McAllister, uh, this visit from His Holiness, the Dalai Lama, will be one of those moments. The opportunity uh, to have him share time with us, uh, the alignment between his work, uh, his values, uh, his spirit, uh, and what we try to accomplish uh, at this college is deep. Uh, and so it means an extraordinary amount to us to have him here with us today. There are about 3,500 of you uh, in the room today uh, my guess is that 10 years from now 35,000 will claim to have been here <laughs> uh, we would like to begin uh, today uh, by presenting an honorary degree uh, from mcallister college to his holiness uh, provost kathy murray will join me uh, in the presentation of the degree His Holiness the 14th Dalai Lama, Tenzin Gyatso, Tibetan spiritual leader, Buddhist monk, scholar, author, advocate for global peace. You were born in 1935 in a Tibetan farming village. Recognized at the age of two as the reincarnation of the 13th Dalai Lama, you began your monastic education at the age of six. In 1950 at age 15 you assumed the role of Tibet's political leader when China asserted control over the region. In 1959 the response to Tibetan protests of Chinese involvement forced you to flee Tibet and seek refuge in northern India where you established a Tibetan government in exile. You retired from duties as a Tibetan diasporas political leader in 2011 but continued to provide spiritual guidance. Living in exile in India for more than five decades, you have been a tireless advocate for Tibetans. You have traveled internationally to speak at hundreds of conferences and workshops. Speaking to audiences of many backgrounds, you stress the universal importance of dialogue, education, empathy, and tolerance. You promote greater interfaith and cross cultural communication and harmony. You emphasize compassion. As a key to a happy life. As a spiritual leader with a great curiosity about and respect for science, you advocate for more scientific research into meditation and spirituality, that findings may guide us on the path to global peace. You are a scholar and the author or co author of more than 100. Just so you know, this thing is shaking, which is kind of interesting. You are a scholar and the author or co author. I knew it would be special standing next to His Holiness, but I didn't realize the ground would actually shake. <laughs> you are a scholar and the co author or author of more than 110 books, including New York Times bestsellers, The Art of Happiness and Ethics for the New Millennium. Yet you also travel extensively to be present in person among the young people. Who will play a critical role in the world's future? In 1989, you were awarded the Nobel Peace Prize in recognition of your advocacy for nonviolence and the effort for Tibetan liberation. You were also the first Nobel laureate to be recognized for your concern for global environmental degradation. In 2007, you were presented with the Congressional Gold Medal, the highest civilian award bestowed by American lawmakers. His Holiness, the Dalai Lama, in honor of your advocacy for the tibetan people and your lifelong dedication to teaching global peace and compassion mcallister college is proud to bestow upon you the degree of doctor of humane letters honoris causa Thank you, Thank you. Respected elder brothers and sisters, and younger sisters and brothers, are extremely happy to see a meeting with it, the public, and particularly now in this, in this case, a young student a youth. So when I'm mixing with young people, young brothers, sisters, uh, firstly, I really feel you are the real uh, the shaping of new world. Right? Shaper. This is just the beginning of twenty-first century. So over eighty years yet to come. Only fourteen years. Now only thirteen years passed. Now this is the fourteenth. So So time always moving. No force can stop. Time always moving. then past already past only we can learn from past experience otherwise no possibility to change or to make new shape but future very possible to create new shape so basically Uh, some historian say 20th century in 20th century through violence uh, over 200 millions of people killed so we can say 20th century in spite some other well pos many positive things there but one aspect of 20th century is too much bloodshed too much violence too much suffering so that immense violence really creates some new so-called new order or new shape happier or better shape then some may argue oh, immense violence brought good result but that is not the case the only suffering and i think the very nature of violence is unpredictable side effects once you involve violence then chain chain reaction violence after violence like that i think frankly speaking september 11th event in this country in new york in washington the reaction more how should it be more violence or for use force so at that time Actually, since I know President Bush, as a human level, as a human being, very nice person. At once we met, we immediately become good human friends. Really, wonderful person. But then, this some of his policy after iraq crisis one occasion i met and then i told him i respect you i love you but some of your policy i have some reservation <laughs> and he smiled because we were much so close one another a friendship yeah so his motivation wonderful bring democracy freedom in iraq so very good aim and good motivation but method wrong use force so actually 11th well, september 11th that tragedy happened the next day uh 12th september 11th Oh no, no, 12th September, I wrote a letter As my long-time friend, I express my deep sorrow, sad. At the meantime, because I know him, so I mentioned, I hope they sort of dealing or response about this tragedy, hopefully more non-violent way. But then, I think it was all his advisors. You know. uh, so, in any way, you see, in spite, of good goal, good motivation, but because of violent method, unexpected consequences happen. So, I think broadly speaking, beginning of the 21st century, and the Kosovo War, and then Iraq, or these things. Then now today, even the Ukraine. All this is a crisis in Syria. All this killing, violence. I feel result or symptom of the past negligence, past mistake. So 20th century, not only is a carry violent century but some impact even remain beginning of 21st century so since violence always bring some difficulties so or problems will not solve the problem therefore now in order to bring this 21st century a uh, peaceful century uh, we must uh, build this century should be century of dialogue because peace does not mean no longer any problem no longer any conflict no so long human being remain always possible different interest. or disagreements always there so the potential of conflict or violence always there so problem there uh, meantime you, we do not want violence so then only choice is any problem deal through non violent way through dialogue talk Not relying on a weapon, but relying on truth, honest, ultimately sense of concern about their well-being. So that's the basis of strong will of uh, uh, dialogue. If you carry dialogue, strong feeling, defeat the other, you won't get successful dialogue. Successful dialogue, you must respect their interest, their right, and also, you see, keep your own interest. So, some kind of reconsolidatory uh, approach, then even compromise. So, therefore, this century should build century of dialogue. i think so also a problem increasing firstly population increasing when i first firstly came to india as a refugee in 59 and 60s we used to say human population 6 billion now 7 billion now end of this century Human population will reach 10 billions. meantime, even seven billion, huge gap reaching the poor. not only global level, but also national level, there are uh, gap reaching poor. This is not only morally wrong, but practically also source of problem. So we have to deal how to reduce this, this gap. then i think i think maybe america maybe better but many countries corruptions immense so sometimes i describe corruption is one one kind of cancer of the humanity society so uh, so and then nature resources because of climate change nature resource also problem the energy and drinking water all this i think problem will increase then nature disaster also is will increase so i think you younger people must with some kind of expectation or oh, our life will not be easy so things more complicated the more complicated we need more determination awareness holistic so i am very happy meeting with young people you are the basis of our hope people young people are the generation of the 21st century. We, including elder brothers, sisters, we are the gen generation of the 20th century. <laughs> so we are ready to say bye bye. <laughs> uh, or At least, if may I say so. our generation i think create a lot of problem on this planet <laughs> so now let this to the first generation let them solve these problems <laughs> so you are really very very important so when i met uh, young people uh, i really feel you see This is the source of hope. Within 20th century, I think human thinking, time passes, much changed, becoming much more mature. So you, these young people, with help of different information, I think in your mind, world, I think, seems small because of technology. elder generation. I think American. And look, Europe, very far. Asia, even far. Uh, Africa, also far. Now that kind of a mentality, now changing. Every part of the world as part of a small planet. Something happened there. The repercussion reached here. Something happened here. this percussion is there so that's the today's reality so young people i think you cause because of the new reality i think you i think can easily understand the new reality heavily interdependent interconnected this one thing the second thing now i uh when i first come to india as a refugee and my age 24 now nearly uh 79 so so when i meet young people and i also feel younger <laughs> <laughs> where we met old people. It almost looks like you go first or I go first. <laughs> sorry, sorry, sorry. <laughs> so I'm very happy, you see, having this meeting, really. And then you give me this Honor For degree. Honor degree. I much appreciate. Thank you. Thank you much. And before I came, on some group students, uh neuroscience students. students, they also give me some kasa. Statement of appreciation. Oh, so I feel great honor. Thank you. Now in order to create peaceful century through dialogue, so in order to develop century of dialogue, we need willpower. Willpower, determination comes if you think well-being. of others and recognize everyone have right to achieve happy life then you can develop will determination any problem have to find solution through talk if you too much sort of stress we and they big distance then the concept of bully concept of violence killing come because your interest not related with their interest so they really harmful your own interest so destroy them that's the concept of war now today's reality no longer that as i mentioned earlier global warming a uh, global economy and all these matters heavily interdependent now time come we have to think a uh, one world different color different nationality different system Uh, different kind of religious faith is secondary uh, uh, we have to think 7 billion human being same human being so we need conviction or sense of oneness of 7 billion human being that we need to educate future is very as i mentioned earlier there is potential of many difficulties so these difficulties for humanity not individual nations or individual people so we need full cooperation in order to take full cooperation we need Sense of oneness of seven billion human beings. Oneness. So their interest is my interest. My interest, their interest. My problem, also their problem. Their problem, also my problem. So, you young people, uh, while you week by week, even day by day, even hour by hour, you see you are learning new things so meantime you should think you see, these basic sort of or say human values or human natures Nature. i think very very important that i want to tell you that the team does happiness no so happiness uh just is coming here the casa lebe neuroscientist student uh, student of neuroscience hmm. i mentioned briefly ah so joyfulness or satisfaction there are two kinds two levels one level through sensorial experiences seeing something nice things, uh, including sports. You see that and feel satisfaction or happy. And the music, Listen. uh, that moment, feel happy. And as soon as sports, or the music stop then no longer only memory no longer real for uh, happy sort of experience so because that level of satisfaction is entirely dependent on sensorial experiences Now another and then also we have this everybody have the experience while you listen music on the surface level you feel some relax but still in the mental level worry or stress concern so now deeper level of our experiences not depend on sensorial experiences mental itself that's more serious obviously even the physical pain can subdue by mental peace or mental strength mental level also they experience sadness cannot subdue by physical comfort actually when fish doctor our friend, when uh, so, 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 uh, so advise us, you take relax, rest. Rest means actually the mental level completely relax. That's real relax. Mental level much worry, much anxiety. Physical level just to lay down on comfortable bed. It's not a relax. so that we must make distinction especially those neuro scientists a neuro scientist so <laughs> you should you should think more you should research that the so, mental level experience. experience are much more serious so mental level comfort relax is mental level more wider so sort of pers perspective, per perspective more holistic uh, and then with help of holistic sort of view uh, and holistic means wider and longer long-term interest uh, then uh, that brings conviction warm-heartedness sense of concern over others well-being or in other words compassion tolerance these then uh, uh this really source of inner strength through practice of compassion through practice of sense of concern of others well being when you really develop sense of concern of others well being then no room to cheat other people to bully other people to exploit other people because you yourself really voluntarily taking care about their well being so automatically as soon as you take more sort of sense of cause sense of well being of others the inner strength develop self confidence develop that reduces fear and stress reduces your mind calm. Too much think of oneself. And don't bother about others' right. side. because of your own sort of view, your own attitude, you also get the feeling, or oh, others also have that kind of sort of attitude. So that creates fear, distrust. Result, you get feeling of loneliness, helplessness. that's against the human nature we are social animals even other mammals no intelligence but biologically you see they have the sense of community work together share together we biologically social animals but sometimes our intelligence guided wrong way so then oh self-centered attitude just me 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 so long run is very very harmful for your peace of mind or inner strength so long run such sort of mental state is really very very harmful for our physical health now medical scientists they found constant fear constant anger is actually eating our immune system So on the other hand, more compassion, more warm-heartedness is an mm. immense help to sustain our health and health improve. So some medical scientists now they say healthy mind is a very important factor for a healthy body. So uh, the real sort of joyful life. happy life very much related with our inner value irrespective whether we believe religion or not so long we are social animal so long we all come from our mother our early life grow with mother's affection or parents affection so we all have the same experience so sort the of tremendous sort of appreciation of others kindness uh, kindness i think very word help nice word harm negative word harm comes the other think self centered attitude don't bother about other, then harm help respect others right share their problem and come to help. So therefore, irrespective of whether believer or non-believer, you should pay more attention about this inner value in order to have more successful, happy life. Change the whole environment, take time and difficult but no matter what environment we can change our mental attitude so that same environment uh, we can maintain peace of mind we can notice we can examine same situation some people more happy some people much anxious that's depend on the mind not the environment So it is really worthwhile, this marvelous human intelligence must be utilized for maintaining inner peace, inner strength. Sometimes education alone creates more anxiety, more ambition, more anxiety. So sometimes this very intelligent person, too much sort of, of expectation or something, and doubt, then nervous breakdown happen. So education alone, no guarantee you get good health or happy person or happy family. I often telling, him, uh, now here I think worthwhile, the young lead, young girls, right? uh, young females here. So so you usually you, see, you take care of your external beauty yes it is important some different colors or lip because our lipsticks are there lipsticks uh i often you see as a teasing when I, we have some television sort of interview uh is usually they put some sort of that. makeup makeup uh, makeup or something then i then then, then i also you see teasing them oh please lipstick for my father so so then uh, the external beauty no doubt important but real beauty is inner beauty i think uh, my visit this country uh, since 7 of 9 from time to time uh, later even i think annually it's coming here so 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 uh, you see, it happened you see uh, first visit, visit one couple the next time after few years uh, new wife then another few after few years another wife <laughs> so divorce means you see At beginning, physical attraction, physical beauty, marry. Then time passes, oh, lack of inner beauty now showing. So, ugliness of inner, inner ugliness come. Too much jealousy, too much because of the hamba. Yeah, no. Or oh, competition, these things happen. Uh, you see, some of my friend, uh, after divorce actually is it they told me after marry even some children is spend more time more distrust, more suspicion so this clearly shows lack of inner beauty i think nobody i think start marry for preparation no. of divorce i think don't think even if with a christian sort of priest you make some kind of pledge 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 a uh, happy marriage long lasting marriage for life no? for uh, for life for life so a uh, successful marriage means whole life so that very much depend on inner beauty i often used to telling one story in early 60s one tibetan monk official eventually he disrupted a very trusted sort of very good devoted sort of worker or official so after he do, he disrupted and i i tease him oh your wife not so much attractive i tease him then he respond me yes physically not much attractive, but inner beauty is very good. Then I have nothing to argue. <laughs> so he quite wise, you see, to respond me that way. <laughs> so, happy married, happy family, very much depend on om-heartedness. Friendship entirely depend on trust. Trust depend on compassion attitude like that ta right? ta oh. so so that's my talk <laughs> now some questions some question answers how how do we manage Thank you. thank you. Thank you, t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 hank you. Thank you, thank you, sit, sit down. You collected questions? I did. Okay, good. Well, thank you, Your Holiness. I feel very much more inspired and very much more old. <laughs> <laughs> uh, can, I, can I ask you um, if you ever get angry and if you do? How you make sure that that anger doesn't get translated into negative emotions mm. and negative reactions? Yes, I do. Oh, get angry. Uh, uh, get angry. Uh. <clears throat> so, if you want more detail, then ask my staff member. <laughs> you see, they witness. some occasion they got uh, sort of good harsh word <laughs> and i think a little bit sort of asuda stern face like that <No>. <laughs> <laughs> but most case, see, for small small matter i got this september but more serious not much i don't know uh, uh then in any case uh, one the temper or anger develop sometimes not not always but sometimes i watch anger itself we have the ability certain emotion develop and you try to separate and watch that emotion that practice very very helpful then intensity Of the negative emotion, then weakened. Usually, you see the problem when we negative emotion. You see, develop then whole your mind become dead. Get taken over. Oh, taken over. So uh, that one method, and then mainly your basic training. If you have sort of firm conviction, and hatred, jealousy, these are destructive emotion. Once you have firm sort of conviction out of awareness, then anger come, but remain weak and very short. So mind, mental emotion, uh, also like is it matter, is matter? Now, for, for, for example, physical sort of, uh, level, Certain sort of proteins or immune system; these are strong, then virus may not disturb much. When you see these basically, uh, basic sort of immune element, system. immune system weak, then virus, even small virus, you see create a lot of trouble. So similarly, basically your mental sort of attitude, healthy, healthy, strong, then anger like virus come. come and go will not disturb much so that we can do we have the ability the first thing we need clear awareness the pros and cons is in these different emotions once we have more sort of awareness value of compassion as i mentioned earlier then uh, even dream you have some kind sort of or say the uh, mental attitude to bring to yeah. closer these positive emotion. then anger even, even dream a little bit sort of distance. distance reluctant like that so it help that way very helpful your holiness you said something i think very important about education uh, when you were when you're speaking so many of us in here are engaged as, as students, as teachers uh, in the work of education. And you said that education, though it makes you smarter, it doesn't always make you more compassionate. Huh? Uh, so, what, what lessons would you have for us as, as educators, as students, as teachers, that might help us create a form of education that will make us more compassionate? Education, as I mentioned earlier, you see, really. 아 가소다 가소래 the method to develop our uh, intelligence so education actually the very purpose of education is reduce gap between appearances and reality so education wonderful but i'm saying existing modern education is very much oriented about material value not uh, in a value uh, not so sort of pay attention pay attention sufficient pay attention about our inner value i think it is quite understandable uh, a thousand years ago in the european continent a separate education institution started i remember bologna university in italy a few years ago you said they uh, celebrated thousand 1000 year 1000 year so they uh, i they asked me you say i participated and like that so at that time 1000 year ago the moral ethics church take full care sufficient and family value also you used take care about these things then gradually time passes and particularly last two, three hundred years, you see the science and technology develop. Then people pay much attention about technology or science, these things. Then uh, education also now provide uh, what's it, uh, promotion of these sort of knowledge. So, and church, influence from the church, a little bit of decline. And family values also sometimes difficult. So therefore, they, nobody now take care about these inner value. So institution alone education. have the, or education institution alone have the responsibility to take care of both brain development and development of modernness. So that part, that's the reality, but we are, so we, education institutions still carry the old way or uh, old, old, old way uh, old way only taking care about uh, the material way. things so inadequate so now last uh, over decade number of uh, medical scientists and also educationists and also brain specialists now Uh, begin to see that the, the education about warm-heartedness is so necessary, so important. So they carry as a sort of pilot project, project. experiment. So result become very, very convincing. Even you see uh, three weeks, some kind of training and education about importance of warm-heartedness. before they start that sort of training, training. they take ex exam blood pressure and stress and uh, these things and after three weeks training again check blood pressure reduce uh, stress also much reduce as a result, person become much happy So some scientist, some university, Wisconsin University and Emory University and Stanford University and some other, actually, you see, uh, carrying some experiment, so result, scientifically, now they found quite concrete sort of result, Train, uh, mental attitude can change through training, through awareness, so that, hopefully, eventually uh because of education institution uh, at least in some section should start that then look after few years what is the result if really uh so obvious a sort of positive result then uh, you can extend extend expand you said do more like that that's my view so But, Education is no question, very good. But education, existing education system, is not complete or not adequate. Thank you, Your Holiness. Uh, you're, you're, I think, distinctive among spiritual leaders in the extent to which you weave science into your discussions of spirit and faith and religion. Uh, and that is something that. Both in this country and around the world, we tend not to do very well. Uh, it is the source of many struggles. And one of our students asked you about that in the, in the conversation before you, you began your talk. And I, I thought it would be worth asking you that question again because I think your answer is, is so important. But how do you think about the relation between, between religion, spirituality, faith, and science? Cindy. I think two years ago, uh, I met one group, uh, Islam, Muslim, from a few Arab countries. Uh, most of them teacher, including some women. Uh, I think Dubai, uh, some of the, and also Jordan, is it a more liberal. Mm. So I think education equal, male and female. Amen. some area little bit of difficulties so in any way in that group some uh, female teachers also there uh, so then uh, one uh, one member of the delegation is asked me science and religious faith uh, some difficulties then i told i responded no should not science dealing with matters or uh, religion dealing with inner value so simply two different field faith combined with compassion dealing with inner value science molecules molecules are molecules are and all these physical so up to now science mainly is the thing which can measure uh, measure uh, and calculate and third person observe third person now later part of 20th century and beginning of 21st century uh, some scientists now begin to carry more research in deeper level now some scientists now they Their attitude is open question mind or emotion is something essentially something separate from brain this is an open question some classic uh scientists they say or immediately reject one time in this country uh i think one hospital or some something you see hospital. some doctors you see Uh, i remember so, so just as a casual talk medical scientist ah. medical scientist medical scientist you I, i think a medical scientist oh. <laughs> so so uh, actually you see some doctor then i just is told just is tell them or discuss it seems our daily experience is sometimes you see some sort of uh, thoughts so, oh no this is some physical sort of change that creates certain certain emotions it is true sometimes you see it seems physically nothing happen but but some memory or so some thought or ideas come that change of physical element it seems it happen so then i mentioned Uh, I asked, I remember two daughters. They, they say, oh, it seems to the social tools. So they said, it seems like that to be the case. Really, you're not sure But that can't be. <laughs> <laughs> this is a little bit sort of fixed sort of attitude. <laughs> now some scientists are now not like that. They say they're open. They're truly, I think, scientists. observe objectively. So some scientists, the old thinking, they say, oh, it should not happen. Something like order, that's difficult. <laughs> so, they could do So therefore, uh, now, science, I think, almost, I think, week by week, further develop, further develop. carry research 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 experiment so i think uh, i often to telling my scientists sort of friend the up to now this field the science develop and still carrying on certain field now that gradually widened including some mysterious sort of things such as emotion or these things So I think uh, after next let's, a few decades, I think scientific research will reach more deeper way, deeper level. Thank you, um, Your Holiness. I think sometimes that um so then also you see, I mentioned, uh, I mentioned you see the religious concept, uh, though according to theistic religion, the creator, a such thing, either. You see, Kasodha, prove existing of creator or Kasurabana, disprove. disprove, you cannot do, this is beyond science. Science can neither prove the existence of God nor disprove the existence oh. of God. So simply two separate thing faith dealing with inner value, science dealing with matters, so should not kasoda, be seen as a uh, conflict. And a certain level beyond science, like that. Okay. Thank you. Uh, I think sometimes that um, for all of the, of the negative emotions that we can direct toward other people, the ones that may be most destructive are the ones we direct toward ourselves. We have a, a lot of trouble dealing, I think, as human beings with, with failure it's particularly true in environments like this where we are so driven by success. Uh, has there been a time in, in your life where you have had to, to deal with failure? and, and what, what lessons have you learned from that that you could perhaps share with the rest of us? What?

think more wider perspective and ask the opinion of different people. Then, seems this is something can achieve, Then start. Uh, uh, in most case, because you thoroughly research, so uh, your approach become more realistic, so most case, Not much disappointment. No, yeah. Some aim, some goal, without thorough investigation, just out of wish, wishful thinking, and make attempt fail. Then some more regret. Mm -hmm. uh, then also Debet medicine. <laughs> Looks like <it's> sweet. Taste a bit bad. Debet <laughs> medicine I regularly take. as a preventive measure, and also, you see, building the body element more Balance. balanced. Very, very helpful. Some emergencies or illness, then allopathic medicine, including surgery, wonderful. That's a good way to say it. Yes, that's right. Oh. So, I think my case, I usually, you see, uh, firstly think of myself, and then also ask, you see, when I was in Tibet, after I took the responsibility, political responsibility, some important decision, Firstly, I myself think, think, think. Then ask, including sweeper, "What do you think?" I ask their opinion. Then, of course, the consult officials also. So then decide. Then no problem. No regret. because I consult. And also I study. very carefully and then reach decision no problem and also very important thing is purpose or motivation sense of motivation good purpose even fail no regret so sometimes oh, one my friend a driver he uh uh was hired from india when i was in tibet well uh, uh i think he had mada yeah, gombergita as more bold than uh, <laughs> uh no than me mm. mm. so uh so one day the he working something uh managing uh, about the car of, under underneath so then uh, somehow his bald head is uh, something hit banged uh, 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 banged he banged. he, he banged his head uh, he lost my, his temper and a further what like bang bang <laughs> who suffer ka never suffer his head suffer <laughs> foolish there's some days people you see angry or I'm uh, uh, angry himself or herself sometimes do that silly <laughs> that i i never do i never done <laughs> <laughs> quite realistic <laughs> uh, inside sort of something failure myself then hit my, my own head is suffer myself more <laughs> like that yes that Next. <laughs> Your Holiness, we have time for one more question, and I w I'd like to ask you something very important. Mm. Uh, a lot of people care about this question. What do you think is the greatest sport in the world? <laughs> that, I think, that question, I think, if you ask me, rompers. <laughs> I have not much interest in all these things. <coughs> so I don't know. Who is Hazada? Mare dan sport zemunalo ne zemu ka ikke de yakshyo karan gon Oh not much interest. <laughs> oh. When I was China mm. in Beijing. Mm. In Beijing I start bing bong <laughs> hmm? Then actually, I play with Zhong a Chinese prime minister Chinese prime minister at that time hmm? Pinball hmm? Bing bong <laughs> hmm? And I think one secret here I know is his, I think right hand, something wrong So I can beat him <laughs> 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 so with with that kind of calculation i play with him i can't remember is how long i i can't remember like that so then also the badminton right? badminton yeah in 59 and early 60 yes i did a little bit then not much interest no that and of course i think uh, a tibetan monk tasa the politician the damdagachin and policy the religion to teach to because that religion they get a big job so in Tibet, when um, people were begin to start playing soccer the monks did not know the rules so they would walk around and when they find a ball they just kick it and feeling that the farthest you can kick you have won it. <laughs> <laughs> no rule nothing no knowledge and then you see kick it kick it somewhere kick it now kick one day few years ago uh in india uh the local people arranged some i think i think international uh, some the britishers the also is to come indian premier league ipl oh, so the chief minister the local high officials also there so they invited me uh, i attend and then i asked who are losing who are winning <laughs> <laughs> i don't know <laughs> with yeah uh, with such a sort of ignorance i attended <laughs> is it that tournament of open open ceremony like that then when people do that i also joined <laughs> without knowing what, what's, what's really going on. <laughs> well, Your Holiness, thank you so much okay. for being with us. It's been such, thank a, you. such an honor. Thank you. So young people uh, should think more seriously. Uh, now, uh, it is not time. It is no, no, not, time. not the time. Not the time. We just take for granted. Up to now sort of a way of life, way of thinking can work continuously, the future of uh, the world, lamp. Uh, world. Reality changing, as I mentioned earlier. So we have to open our mind and think more seriously and according, and we must act according to the new reality. That's very, very important. I think many problems. Uh, the reality much changed, but our perception still remain old thinking. So our action become unrealistic. So unexpected result consequences happen. So young people now, I think we old people <laughs> now, time come rest. <laughs> so the young people should should carry more research work, more analyze. Very very important, isn't it? Oh, no, Yes, I agree. I agree. <laughs> Thank you very much, Your Holiness. Thank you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 . <laughs> thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye. Bye. -bye.